Malam itu sunyi, seperti nadi yang berhenti berdetak. Bulan bersembunyi di balik kabut, menyisakan remang kelabu di antara ranting-ranting kering yang saling menggenggam. Di tanah lembab yang basah oleh embun, bunga-bunga mawar hitam mekar perlahan, seolah bernafas dengan ritme dunia yang tak ingin diketahui manusia. Hao Chen berdiri di tengah kebun itu, mengenakan jubah panjang berwarna kelam. Wajahnya setengah tertutup tudung, tetapi matanya menyala samar seperti bara api di ujung nyala lilin. Setiap langkahnya membuat mawar-mawar di bawah kaki menggigil, seolah mengenali darah yang pernah menumbuhkan mereka. Di sisi lain taman, Leonard duduk di bangku batu tua yang tertutup lumut. Tangannya memegang sehelai kelopak mawar yang baru saja gugur. Kelopak itu basah oleh air, tapi bukan air hujan, melainkan tetesan darah yang merembes dari tangannya sendiri. Sudah ratusan malam mereka bertemu dalam kebun ini. Namun tak satu pun dari mereka yang berani menyebutkan kata akhir, karena di antara mereka berdua, cinta dan kutukan tak bisa dibedakan lagi. Leonard lahir dari rahim mawar pertama yang pernah meneguk darah Hao Chen. Ia bukan manusia, bukan pula bunga sepenuhnya. Ia adalah perwujudan janji dan dosa yang tumbuh dari air mata dan darah. Hao Chen adalah penjaga kutukan. Dahulu ia seorang kesatria yang memuja keindahan dunia, hingga satu kesalahan membuatnya menebas kehidupan seorang penyihir tua. Sebelum mati, penyihir itu mengutuknya agar setiap nyawa yang ia sayangi akan menjelma menjadi bunga mawar hitam dan setiap mawar yang layu akan menelan sepotong jiwanya. Maka sejak saat itu, taman ini menjadi rumah bagi dosa dan kerinduan. Malam demi malam, Leonard menatap Hao Chen seperti seseorang menatap masa depan yang tak akan datang. Ia tahu keberadaannya adalah separuh dari penderitaan Hao Chen. Namun di sisi lain, ia juga alasan mengapa pria itu masih sanggup hidup. Ada hari-hari di mana angin membawa aroma logam dan manis bersamaan. Itu tanda bahwa kutukan sedang bangun, menuntut darah baru untuk memberi makan bangga-bangga yang haus. Jika aku berhenti memberi darah, pikir Hao Chen suatu malam, mereka semua akan mati. Termasuk dia, namun di setiap tetes darah yang ia berikan, ia kehilangan bagian lain dari dirinya. Perlahan, ia menjadi lebih dingin, lebih asing, lebih seperti bayangan yang menolak tubuhnya sendiri. Leonard kadang menatapnya lama. Dalam keheningan, matanya memantulkan wajah Hao Chen seperti cermin yang terbuat dari air mata. Ia ingin memeluknya, tapi setiap sentuhan akan membuat tubuhnya berubah menjadi duri. Dalam dunia mereka, cinta berarti luka. Ketika fajar nyaris datang, kabut hitam di taman akan menebal. Saat itu Lian selalu menghilang perlahan, meninggalkan serpihan kelopak dan aroma darah segar. Pagi hanya membawa kesepian bagi Hao Chen. Ia kembali ke pondok di tepi hutan, menatap tangannya yang dipenuhi luka kecil. Tak ada darah yang tersisa, hanya warna kebiruan seperti batu beku. Pernah suatu kali ia mencoba kabur dari tempat itu. Ia menyeberangi lembah dan sungai, namun setiap langkah menjauh membuat mawar-mawar di belakangnya layu serentak. Suara jerit Leonard menggema di kepalanya, memaksa ia berbalik. Kutukan itu menuntut kedekatan. Sejauh apapun ia pergi, tali tak kasat mata antara mereka akan menariknya kembali. Sejak saat itu, ia berhenti berlari. Ia menerima kebun itu sebagai penjara sekaligus dunia. Waktu di tempat itu tak berjalan seperti biasa. Kadang bulan menggantung berminggu-minggu, kadang malam berlalu dalam kedipan mata. Namun bagi Hao Chen dan Leonard, waktu hanyalah bayangan yang tak lagi berarti. Suatu malam, hujan turun tanpa suara. Setetes demi setetes membasahi kelopak mawar, hingga warnanya semakin gelap. Leonard berdiri di tengah taman. Tubuhnya gemetar, seperti daun yang menunggu jatuh. Hao Chen mendekat. Untuk pertama kalinya setelah bertahun-tahun, ia berani memanggil namanya. Leonard, suara itu retak, seperti kaca yang baru saja pecah. Leonard menatapnya, lalu berkata pelan, "Hujan malam ini terasa seperti perpisahan." Tak ada lagi kata, hanya keheningan panjang yang menggema di antara mereka. Hujan berubah menjadi badai. Petir membelah langit, menyinari taman mawar hitam dengan cahaya putih seperti tulang. Dalam sekejap, ratusan bunga mekar bersamaan. Namun dari kelopaknya, bukan air yang menetes, melainkan darah. Leonard berlutut, tubuhnya mulai retak dari dalam. Cahaya merah merembes dari kulitnya. Hao Chen tahu, waktu yang tersisa tidak banyak. Kutukan menuntut pengorbanan baru. Jika tidak ada darah yang diberikan, taman itu akan memakan dirinya sendiri. Hao Chen mengangkat pedangnya. Ia tahu apa yang harus dilakukan, meski hatinya menolak. Namun Leonard tersenyum. "Biar aku yang memilih akhir." Ia mengambil pedang dari tangan Hao Chen
dan menancapkannya ke dada sendiri. Darahnya mengalir deras, menyirami akar-akar mawar yang lapar. Sekejap, taman itu bersinar merah. Semua bunga mekar sempurna, memantulkan wajah Leonard di tiap kelopaknya. Hua Chen berlutut. Suaranya tak mampu keluar. Ia merasakan napas terakhir Leonard seperti nyanyian kecil yang mereda di telinga dunia. Ketika tubuh Leonard lenyap, hanya tersisa satu bunga di tangannya. Mawar hitam dengan ujung kelopak berwarna darah. Ia menatap bunga itu lama, sebelum akhirnya menanamnya di tengah taman. Hari-hari berikutnya berlalu tanpa arah. Setiap malam, ia datang ke bunga itu, berbicara seolah Leonard masih di sana. Mawar itu tumbuh besar, lebih tinggi dari manusia. Dan anehnya, di setiap malam hujan, kelopaknya akan terbuka dan memunculkan bayangan wajah Leonard. Ia tahu itu bukan roh, itu hanyalah gema kutukan, serpihan cinta yang menolak mati. Namun bagi Hao Chen, itu cukup. Ia mulai menulis di dinding pondoknya setiap kenangan, setiap luka, setiap detik yang pernah ia habiskan bersamanya. Tulisan-tulisan itu memenuhi ruangan, hingga tak ada ruang tersisa untuk dirinya sendiri. Malam ke-100 setelah kepergian Leonard, angin berhenti bertiup. Bunga-bunga mawar mulai kering. Kelopaknya gugur satu persatu. Dan di tengah taman, hanya satu bunga yang tetap mekar. Mawar hitam dengan warna darah di ujungnya. Hao Chen tahu kutukan telah berakhir. Tapi bersamaan dengan itu, hidupnya pun kehilangan arah. Ia mencium bunga itu, lalu tertidur di bawahnya. Pagi datang tanpa warna. Di tempat Hao Chen berbaring, kini tumbuh sekuntum mawar baru. Warnanya tidak sepenuhnya hitam, juga bukan merah. Ia seperti campuran dari keduanya, seolah malam dan cinta akhirnya berdamai. Orang-orang yang melintasi hutan itu mengatakan, mereka kadang mendengar suara nyanyian samar dari taman itu. Nyanyian yang terdengar seperti dua hati yang masih saling memanggil. Malam itu udara di taman terasa berat, seperti mengandung kenangan yang enggan pergi. Ratusan bunga mawar hitam menunduk pelan, seolah berdoa untuk sesuatu yang tak lagi bisa kembali. Dari kehauan kabut mulai menari di antara kelopak, membentuk siluet samar tubuh Hao Chen yang berdiri kaku di tengah taman. Ia menatap satu bunga yang berbeda dari yang lain, mawar dengan semburat merah darah di ujungnya. Setiap kali angin berhembus, bunga itu bergoyang pelan, seolah menyapanya lembut. Hao Chen terdiam lama. Dalam hatinya, suara Leonard masih bergema seperti bisikan lembut di sela badai. Ia mendengar suaranya dalam setiap tetes embun, dalam setiap desir dedaunan, dalam setiap denyut nadi yang tersisa di tubuhnya. Ketika tangannya menyentuh kelopak itu, sejenak ia merasakan hangat, seolah tangan Leonard kembali menyentuhnya dari balik dunia lain. Namun kehangatan itu cepat menghilang, berganti rasa nyeri yang merayap di nadi. Kelopak mawar itu menyerap darah dari ujung jarinya. Hao Chen menarik tangannya perlahan, menatap darahnya yang menetes ke tanah. Dari tempat tetes itu jatuh, tumbuh tunas baru, tunas berwarna abu-abu gelap, bukan hitam. Ia tersenyum tipis. Ia tahu apa artinya. Kutukan itu tak lagi menguasai sepenuhnya. Darahnya kini melahirkan sesuatu yang baru, kehidupan yang tak sekadar gelap. Sejak malam itu, taman mulai berubah. Warna langit yang dulu pekat menjadi lebih lembut. Di antara bunga-bunga hitam, tumbuh mawar dengan warna aneh. Abu-abu, ungu pudar, bahkan putih kelabu. Taman itu mulai bernafas seperti tempat yang menemukan kedamaian setelah ratusan tahun dalam duka. Namun Hao Chen tahu, keindahan itu adalah pertanda perpisahan yang sejati. Setiap kali taman menjadi lebih hidup, dirinya menjadi semakin kabur. Bayangannya memudar, langkahnya semakin ringan. Suaranya tak lagi bergema di tanah. Ia duduk di bawah mawar Leonard, menatap kelopak yang perlahan menutup. Mungkin aku sudah cukup lama bertahan, pikirnya. Ia memejamkan mata, membiarkan aroma bunga itu memenuhi paru-parunya. Sementara itu, di atas langit, bulan menampakkan dirinya lagi untuk pertama kalinya setelah bertahun-tahun bersembunyi. Cahaya putihnya jatuh tepat di atas taman, menyorot tubuh Hao Chen yang mulai berubah menjadi cahaya redup. Bunga-bunga bergetar, satu persatu menunduk, seolah memberikan salam terakhir kepada sang penjaga kutukan. Dalam cahaya bulan itu, wajah Hao Chen tampak tenang. Tak ada lagi luka, tak ada lagi bayangan dosa. Hanya senyum kecil yang menggantung di bibirnya, seperti seseorang yang akhirnya pulang. Tubuhnya berubah menjadi abu yang lembut, terangkat perlahan bersama angin. Abu itu berterbangan di antara kelopak mawar, berputar, lalu menghilang ke arah hutan. Ketika semuanya usai, taman itu hening kembali. Tak ada yang bergerak, tak ada yang berbicara.
hanya kesunyian yang menggantung di udara. Namun dari dalam tanah, akar-akar mawar bergetar pelan, seperti merespon sesuatu. Dari tengah taman, bunga yang ditanam Hao Chen untuk Leonard mulai bersinar samar. Cahaya merahnya merambat ke bunga-bunga lain, menghidupkan semuanya kembali. Tiba-tiba, angin bertiup lembut membawa aroma yang tidak dikenal, manis, tapi juga getir. Lalu suara lembut terdengar di udara, seperti nyanyian dari dua jiwa yang bersatu. Nyanyian itu tak berbahasa, hanya harmoni kesedihan dan cinta yang tak lagi terpisah. Penduduk desa di lembah sering berkata bahwa jika seseorang melewati hutan itu, saat hujan turun, mereka akan mendengar melodi samar yang berasal dari taman mawar hitam. Beberapa mengatakan itu suara roh. Beberapa percaya itu hanya angin yang tersesat di antara batang bambu dan duri. Tapi yang pernah benar-benar mendengarnya tahu, itu suara cinta yang tak bisa mati. Taman itu kini berubah menjadi legenda. Tak ada yang berani mendekat pada malam hari. Tapi bunga-bunga yang tumbuh di pinggir hutan selalu mekar tanpa perawatan. Setiap kelopaknya mengandung kilau merah samar di ujungnya. Orang-orang menyebutnya air mata sang mawar. Mereka percaya bunga itu membawa keberuntungan bagi mereka yang kehilangan orang tercinta. Namun tak ada yang tahu bahwa setiap kelopak adalah serpihan jiwa Leonard dan Hao Chen yang masih berputar di antara kehidupan dan kematian. Kadang, di saat senja, jika seseorang berdiri cukup lama di tepi taman, mereka bisa melihat dua bayangan di antara bunga-bunga. Seorang pria berjubah kelam dan seorang wanita bergaun merah gelap. Mereka tampak saling menatap, seolah masih berbicara dalam keheningan. Tidak ada yang tahu apa yang mereka bicarakan, tapi langit di atas mereka selalu berubah warna menjadi merah keunguan setiap kali itu terjadi. Mungkin itu tanda bahwa cinta mereka masih hidup, walau dunia sudah melupakannya. Waktu berjalan terus, bertahun-tahun kemudian, taman itu menjadi reruntuhan. Batu-batu penanda waktu tertutup lumut, dan hanya segelintir bunga yang masih bertahan. Namun satu bunga tetap mekar abadi. Mawar hitam dengan ujung merah, berdiri tepat di tengah bekas taman itu. Tidak ada yang tahu siapa yang menanamnya. Tidak ada yang tahu apa rahasianya. Tapi siapapun yang melihatnya selalu merasa aneh, seolah bunga itu sedang memperhatikan mereka. Malam-malam tertentu, ketika bulan penuh, bunga itu tampak bergetar. Dan jika kau mendekat cukup dekat, kau akan mendengar bisikan lembut. Jangan menangis. Cinta tidak pernah mati. Banyak yang mencoba memetik bunga itu. Tak satu pun berhasil. Duri-durinya seperti memiliki kehendak sendiri. Tajam, hidup, dan melindungi sesuatu yang suci di dalamnya. Bunga itu kini dikenal dengan nama The Blooded Rose di dunia penyihir kuno. Bunga itu menjadi simbol antara cinta dan pengorbanan. Beberapa percaya, siapapun yang berhasil membuatnya mekar di bawah sinar matahari akan menemukan kembali orang yang mereka cintai. Tapi harga yang harus dibayar selalu sama. Setetes darah yang jujur. Tahun berganti, dunia berubah. Hutan yang dulu gelap, kini diterangi oleh jalan modern. Tapi bunga itu tetap ada. Tak ada yang bisa memindahkannya. Seolah akar-akar itu menolak dipisahkan dari tanah yang penuh kenangan. Seorang anak kecil pernah bertanya kepada ibunya, "Ibu, siapa yang menanam bunga itu?" Sang ibu hanya tersenyum samar dan berkata, "Mungkin dua jiwa yang tidak pernah berhenti mencintai." Setelah itu, anak kecil itu menaruh satu batu kecil di bawah bunga itu, seolah memberi tanda penghormatan. Malam itu, angin berhembus lembut, dan bunga itu bergoyang pelan, seolah membalas ucapan terima kasih. Dan di kejauhan, suara samar terdengar lagi, nyanyian dua jiwa yang pernah hidup dalam kutukan, namun mati dalam kedamaian. Bagi dunia, mereka hanyalah legenda. Tapi bagi bunga itu, mereka adalah denyut yang membuatnya tetap mekar. Cinta mereka tidak berhenti di antara hidup dan mati. Ia hanya berubah wujud menjadi sesuatu yang lebih abadi dari tubuh, menjadi keindahan yang berduri. Dan setiap kali malam turun, dan embun menetes di ujung mawar itu, dunia akan kembali diingatkan bahwa bahkan dalam kutukan yang paling kelam, cinta tetap menemukan caranya untuk berbunga.